Tsawra ai nu wa hpung sha ni yawng ngwipyaw nga myit ga, dai ni gaw Jinghpaw Wunpawng Chyum Dang Kasu, KTCS a 75 lang na jawng yu poi lamang hta du taw nga ga ai law. Kachin amyu sha ni a masin salum, KTCS hta, sara sara num ni, n-gun law law hte, sharin aten hpring hpring, mungkan madang dep chyum hpaji ni hte, mungkan de ja sa wa lu na matu, mungkan hpaji ginhpan law law hte, chyum sa hta madung tawn let, sharin jahprat ya nga ai, dang kasu jawng kaba langai mung rai nga ga ai law. Nawku hpawng lamang hta, tingnyang up hpe Doctor Hpaw Wum, Mary Hkawm Mai woi awn nna, Rev. Zakhung Zau Shan, Ningbaw, up hkang komiti kaw nna, hkalum ga tsun ai hte nawku hpawng hpe hpang wa sai. Speaker hpe Shadang Nalaw Hkawng Lum, BA English kaw nna, Hope That Endures ngu ai ga baw rai nna, Remember, remember the hope that you once had here when you hit the rock bottom. The hope that God has given you during your most difficult time. Remember that hope. Hope from God does not die. And with that hope, we will rise and even thrive in the outside world. Shayi Law Wai Zawng Ye, M.Div kaw nna, Involving in the Redemptive Ministry of Christ ngu ai ga baw hte htawn tsun n-gun jaw sai hku re. Shatsam mungga hpe Rev. Lahpai Ja Naw, Janmai Buga htawn tsun ai hte, awng pru jawng ma ni hte du sa ai nu wa hpung sha ni a matu, Sara Num Maran Nang Shan kaw nna hkum tsup akyu hpyi ya sai. Mungkan kaw na masat hkrum ai hkinjawng dai, ya dai ni ten kaw na, Wunpawng sha ni hpaji nang hta kunghpan wa sai, sharin ya sara, sara num ni hku. Ru sai n ginhka ai yawng sa sharin mai, laika myu gaw sumhpa hkum ai laika htum hpaw da. 2025, 2026, jawng lung shaning hta awng pru ai jawng ma ni gaw, Diploma in Early Childhood Care and Development, Dip ECCD, marai 51, Diploma in Computer Application, DCA, marai 22, Diploma in Education, Dip EDU, marai manga, Diploma in Business Administration, DBA, marai 45, Bachelor of Art in English Language Study, BA English, marai jahku, Bachelor of Art in Music, BA Music, marai 15, Bachelor of Education, marai lahkawng, Master of Art in Music, MA Music, marai matsat, Master of Art in Education, MA Education, marai 12, Licentiate Theology, LTH, marai 20, Bachelor of Ministry, BMin, marai 14, Bachelor of Theology, BTH, marai 113, Master of Art in Christian Study, MACS, marai 15, Master of Ministry, MMin Kachin, marai 26, Master of Ministry, MMin English, marai sanit, Master of Divinity, MDiv, marai 29, Master of Theology, MTh, marai hkawng, Doctor of Ministry, DMin, marai sanit rai nna, awng pru sai jawng ma marai 418 kabu gara awng pru la lu sai re. Academic Award hpe Shayi Law Wai Zawng Ye hte Shadang Nalaw Hkawng Lum, Judson Educational Award hpe Shadang Hkangma Naw San Awng, Rev. Lahpai Zau Tu Award hpe Shadang Dabang Doi Awng, Rev. Doctor Lahtaw Gumse Award hpe Shayi Lahpai Ja Roi San, Rev. Doctor Saga Hkyen Naw Award hpe Shayi Nu San Mai, Rev. Doctor Ola Han San Award, KBC hpe Shadang Labang Bran Sang Awng ni hkam la lu sai. Awng pru ai jawng ma ni a hkalum ga tsun ai hpe, Reverend Marip Awng Li, Jawng Ma Dingsa Hpung, Ningbaw, Reverend Saw Lang Hkaw Ying, Ziun Buga kaw nna, shaman ga tsun ai hte, nawku hpawng lamang hpe galaw la lu sai. Sa du yu rit, sa tai yu rit re, n-gun atsam ningnan lu la na. Sa du yu rit, sa tai yu rit re, n-gun atsam ningnan lu la na. Chyeju wunli lu ai nhtoi hta, sara kaba hte hkrum tsup lu ai majaw, grai kabu ga ai. Sara kaba hku na, dai ni mayak lam amyu myu kaw na, jawng yu poi galaw byin wa ai lam hpe ma naw tsun dan ya re. Dai ni anhte KBC mung na kyik hkya kaw na, ning ring na sa san htai majaw ma chyeju dum malang shawng nan tsun yu ai. Dai ni anhte ya Jinghpaw Wunpawng Chyum Daksu i 75 lang ngu na, anhte awng masat shagrau laika jaw ai hte, i jawng yu poi nawku daw jau hpawng hpe anhte a ngwi pyaw galaw la lu ai. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju rai nga ai i. Dai ning na anhte jawng yu poi hte seng na gaw, anhte i masat da aten hta hkrak, nhtoi hta galaw lu lam re ai, ngu na ma tsun yu ai i. Lau sai shaning anhte 2024, 25 jawng nung shaning hta, anhte mung masa i amyu myu, shiga ni amyu myu rai nna anhte myit tsang ai lam ni law law nga ai majaw, anhte maning na jawng yu poi hpe gaw October shata gaw, galaw kau ra hku re i, kaja nga gaw anhte, dai ning na anhte 2025 March gaw galaw ra na re, rai timung anhte maning na jawng yu poi hpe anhte i aten kadun daman galaw kau ai. Dai majaw anhte i dai ning 2025, 26 jawng nung shaning hpe gaw anhte jau na i February kaw na bai hpaw na, ndai September kaw ngut hkra ngu nna anhte, hkyen lajang da hte maren anhte jawng hpaw wa ten kaw na, dai ni jawng yu poi de du hkra anhte i hpa dingbai dingna n nga sha, ngwi pyaw galaw la lu lam re ai i, maning na zawn rai na anhte aten ni hpe kadun kau ai lam ni hpa n ra sha i, anhte masat da aten hta, ngwi pyaw galaw la lu lam rai nga ai, ngu na i tsun yu ai. Jawng ma ni sharin sara ni yawng mung i, ndai jawng wang kata kaw myit lawm hkum lawm let anhte atsawm hta sharin chyen ai hpe galaw lu ai. Ndai gaw Karai Kasang a chyeju rai nga ai, ngu na i tsun yu hku re. 2025, 2026 jawng nung shaning hte seng nna, jawng ma ni hte jawng ma ni a kanu kawa ni hpang de htet shana ra ai lam ni nga yang ma naw tsun dan ya re. Shawng nnan dai ni anhte ya 75 lang na, ndai awng masat shagrau hta i jawng yu ai, jawng ma shayi shadang sha ni yawng hpe i, shanhte hpe kabu ai lam, chyeju dum ai lam shawng nnan tsun yu ai i, shanhte a shakut shaja ai lam ni awng dang ai lam rai sai i, jawng a sharin chyen ai lam, jawng a matsun ai lam kata hta hkrak madat mara na i atsawm sha awng dang ai lam rai sai. Dai re majaw, ya ndai jawng kaw na awng pru wa hpang mung, i grau nna anhte jawng kaw anhte sharin chyen hkam la lu sai lam ni grau nna, shada da i ndai hkungga lara madat mara hte grau nna, tinang du ai shara shagu hta i kaning re magam bungli hta mung grau nna ap nawng daw jau let, anhte jawng a kasi mu, madun rit i, jawng a mai kaja lam hpe mung nanhte she i, anhte a jawng a lam hpe bai, ndau shana na ni re ai, dai hpe ma myit dum shangun yu ai. Matut na, Karai Kasang a chyeju hte awng pru lam mung rai nga ai, i Karai Kasang a chyeju hpe myit dum ai hte, tinang a asak hkrung lam mahkra mung i Karai Kasang ra sharawng ai hku na matut na asak hkrung hkawm sa lu na matu ma i n-gun jaw mayu ai. Anhte jawng ma kanu kawa ni hku na mung i ning rai tinang kashu kasha ni awng dang ai majaw i grai kabu na re hpe kam ai. Shingdu kaw na grai rai nna i karum shingtau la majaw ma chyeju dum ai. Matut na anhte ndai jawng kaw i nkau mi lahkawng ning, nkau mi masum ning, mali ning, lung da ai, rai timung, ndai gaw grai nna hkum tsup ai lam gaw n rai shi na re. Matut na tatut magam bungli hta matut na hpaji hpung jat ai lam ni hta mung kanu kawa ni matut na, karum shingtau la na re i grau nna anhte kashu kasha ni grau nna awng dang ai hte anhte nawku hpung ni, anhte a hpung masha ni, anhte wuhpung hpawng hpe grau nna daw jau lu ai ni, woi awn ningshawng tai lu ni, matut na byin wa hkra, matut na naw karum madi shadaw shakut sha ga, ngu na i yawng hpe htet shana mayu hku re. Hkungga sara kaba hku na, jawng a hkawm sa nga ai hpaji masing hte matut na galaw sa wa na masing ni hpe naw tsun dan ya re. Chyeju kaba sai, ya anhte Chyum dat kasu gaw, 1932 kaw hpaw hpang ai rai nna, ya du wa na, 2032 kaw gaw anhte 100 ning ladu hkrum ai chyeju hkrun lam rai na re, dai re majaw, anhte Chyum dat kasu ya 100 ning hkrun lam hta hkawm sa nga ai ten, ya anhte 2025 jawng lung ladaw ten hta gaw, anhte hpaji janmau hpan yawng hkra gaw anhte 21 hku na anhte sharin ya nga ai Chyum dat kasup kaba re. Ndai hpaji hpan ni kaw e, anhte gaw hpaji hpan masum hku na anhte garan da ai. Langai gaw anhte Chyum hpaji re ai. Lahkawng ngu na hta gaw anhte dat kasu hpaji, liberal arts hpaji rai nna, masum ngu na hta gaw anhte ndai kan bau hpaji, vocational education hku na anhte ndai hpaji sharin shalat shapan ai magam bungli hpe anhte galaw nga tingnyang re. Dai kata kaw e anhte kaja wa nan, jawng ma, shawa, kanu kawa ni yawng hkra galoi mung n-gun dat galaw nga ai rai nga hte maren, hpaji lam hta ning tawn ai, kaja wa nan jai lang nna awng dang ai, ndai awng pru jawng ma ni law law byin wa hkra, ya ndai aten ni hta anhte gaw sharin sara ni, woi awn ai up hkang komiti ni hte jawng ma shawa hte rau rai nna, hpaji hpe e academic maga de e kaja wa n-gun dat ai magam bungli ni hpe e ja ja anhte galaw ai lam hpe n-gun grau shadat nga ga ai. Dai re ai majaw, 100 ning ngu ai aten ladaw du ai shaloi, anhte Chyum dat kasup a hpaji hkrun lam, grau nna gaw hpaji madang gaw, anhte Wunpawng myu sha ni yawng hkra a matu n-gun lu hpa, daw jau lu ai, kashu kasha law law hpe e shalat lu ai, hpaji hte e kaja wa nan anhte buga ginra, anhte nawku hpung hpe e pawn ba ai ningbaw ningla law law hpe e shalat lu hkra ngu nna, lai wa sai ten na ningbaw ningla ni ndai hku woi awn nga hte maren, matut na mung anhte ndai hpe shangang shakang let grau tang du ai hku nna galaw sa wa na matu, tingnyang shakut shaja nga ga ai, ngu nna tsun dan mayu ai re. Nu wa hpung masha ni hpang de jawng kaba ai lam tsun dan mayu ai nga ai rai yang ma, nu tsun dan ya rit. Chyeju kaba sai. Anhte hpaji ngu gaw amyu langai, mungdan langai, uhpung uhpawng shagu hte dinghku shagu marai hkum dingdek a matu, ra ahkyak dik ai, n-gun jahpring ya lu ai, manu dan dik ai lam re ai majaw, ndai hpaji hte e anhte buga ginra, anhte myu sha ni hpe pawn ba ai lam hta n-gun dat ai kanu kawa ni, buga hpung ni, uhpung uhpawng ni tai nga ga. Ndai hpaji hpe e n-gun dat ai uhpung uhpawng ni tai nga lam hta, anhte Chyum dat kasup hpe akyu hpyi ya ai, madi shadaw ai hte maren, tinang hte seng ai uhpung uhpawng kata na, anhte kashu kasha ni jawng lung hpaji sharin a lam hpe mung hkam dahka rai nna, anhte galaw sa wa ga, ngu na ma anhte saw lajin mayu ai. Matut na anhte Chyum dat kasup kaw nna hpaji lam hte seng nna galaw gun hpai sa wa ai magam bungli law law hta e, kanu kawa ni yawng hkra n-gun dat ting nna, anhte myu sha ni yawng a matu manu dan dik ai hpaji ni hpe e sharin ya daw jau lu hkra, yawng ta gindun nna n-gun dat sa wa ga, ngu nna tsawra ai nu wa ni hpe e shana let lajin mayu lam re. Chyeju kaba sai law. Yu n-gun la nga ai tsawra ai nu wa ni yawng hpe grai chyeju kaba sai, hpan garai bau sin shaman ya u ga law, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Sa du yu rit, sa jai.